Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel. Dan bilten tanto, Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel in enform Sef Ziz ki en tribinal in ganny apwente pour fer lanket dan serten konplent ki sa lotorite i krwar in fer annan bann kestyon konsernan move konportman, e Prezidan Danny Faure in osi ganny enformen lo sa lapwentman. Dife in detri en lakaz dan distrik Au Cap konpletman, me personn pa'n ganny blese. Prezidan Danny Faure in vizit bann travayer Minister Ledikasyon e ekout zot bann konsern. Minis responsab pour tourizm, Didier Doglé, in fer son premye vizit kot bann letablisman touristik. Bann detay sa bilten aprezan. Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel in ozordi enform Sef Ziz Mathilda Twomey ki en tribinal in ganny apwente pour fer lanket dan serten konplent ki sa lotorite i krwar in fer annan kestyon konsernan move konportman. Dan en kominike, Chairman sa lotorite, Msye Michel Felix, i dir ki zot satisfe ki dan en premye lenstans in annan ka move konportman e ki en tribinal i a determinen si sa i vreman leka. E sa tribinal in ganny apwente an akor avek lartik 134 Konstitisyon. Prezidan Faure in osi ganny enformen konsernan desizyon sa lotorite pour apwent sa tribinal. Bann manm sa tribinal i Ziz Michael Adams konman Chairman, lezot manm i Ziz John Murphy e Ziz Olufunmilayo Atilade. E Msye Felix i dir ki la ki sa ka i devan tribinal e ki bezwen fer son fonksyon endepandaman avek Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel, alor sa lotorite pa dan en pozisyon pour fer plis komanter. Dife in konpletman bril en lakaz Reef Estate dan distrik Au Cap, personn pa'n ganny dimal. Ti pran servis tenny dife apepre 25 a 30 minit pour konpletman met sa dife anba kontrol. Dan sa lakaz trwa lasanm ki'n konpletman brile, ladan ti reste en madanm 87 an avek son garson. Portparol servis tenny dife ek sovtaz, Jones Matland, i dir ki zot ti ganny alerte ver 11h12 bomaten e zot ti anvoy trwa masin tenny dife sorti anvil pour al kot sa landrwa. Letan ou get sitiasyon, lokasyon lakaz li menm li, nou pa kapab fer letour lakaz, so, e letan nou arive, dife ti konpletman anflanm dan lakaz, kot miray li menm konmans grennen. Ti pran nou en pe letan pour nou kapab met dife anba kontrol, e menm apre pour fer letour pour nou kapab tenny li konpletman. Sa landrwa i antoure avek vezetasyon. Donk, gran vezetasyon, e sa ki fer ki letan nou ti bezwen konsantre bokou lo anvoy, fer en pe refrwadisman avek bann vezetasyon, pour anpese ki dife i propaze, me selman evantyelman nou kapab met pez sa laflanm anndan kot i pa'n propaze. Msye Matland in dir ki zot in ganny en pe retar pour ariv kot sa landrwa akoz pa tou drayver ki'n korpere lo semen. Menm si sa servis in kapab met sa dife anba kontrol, ver midi ti ankor annan gro lafimen. Pour lemoman, sa fanmir pe ganny akomode kot enn zot manm fanmir. Ladministrater distrik par enterim Au Cap, Fatima Marie, i dir ki i annan sistenm ki'n met an mars pour ed sa fanmir e i pe osi demann lakominote pour ede mannyer zot kapab. Pe demann lakominote Au Cap, okenn pti keksoz ki zot santi zot ti kapab fer pour sa fanmir, vi ki annan en madanm alaz, parey nou konnen, kapab ed zot, pran kontak ek ladministrasyon distrik, nou a gete ki nou kapab fer pour ed zot ansanm. Portparol servis tenny dife i dir ki lanket pou kontinyen ansanm avek lapolis pour konn lakoz sa dife. Bann travayer Minister Ledikasyon in koz avek Prezidan Faure lo diferan difikilte ki zot pe fer fas avek dan zot travay. Sa ti pandan vizit ki Prezidan ti al fer kot sa minister bomaten. 12 an pase, avan ki i vin Prezidan, Msye Danny Faure ti okip pos Minis pour Ledikasyon e ozordi in deside rann en vizit sa lenstitisyon. Ki bann defi? Toulezour i annan enn. Wi, wi. Perseverans bomaten. Wi, wi. I pa sipoze annan sa cricket field ankor? Me pa ankor pare. Pandan sa vizit, bann travayer ti ganny sans pour eksplik Prezidan Faure diferan difikilte ki zot fer fas avek. Sa i premye vizit ki Prezidan i fer kot sa minister depi ki i ti kit sa pos 12 an pase. I anvi konmsi reafirm son sipor, son soutyen pour dir i la. E nou'n apresye sa, akoz partou nou'n war li in siport nou, menm dan kabine, dan nou bann dokiman, in toultan siport nou, in toultan annan ledikasyon a ker. Prezidan Faure, ansanm avek nouvo minis responsab pour ledikasyon, Jeanne Siméon, in vizit lamazorite departman kot sa minister. Pandan sa vizit, bokou in fer sorti ki mankman resours imen i fer zot louvraz difisil. Staff i napa ase. Alor nou in fek kite. Mon pe war, mon pe fer louvraz ekspatriye. Nou annan de la, e zot an konze. E selman tro bokou. Mon menm, mon reste ziska 6 er, 7 er diswar, toulezour. Apre ki Prezidan ti'n vizit sa lenstitisyon, i ti zwenn avek bann manm management, kot in diskit lo sa ki in war e osi sa ki bann dimoun in dir li ler i ti pe fer son vizit. Dan meeting la, in reafirm nou, in fer nou go back pour nou mazinen ki nou vre manda akoz nou la. Akoz i le konmsi ledikasyon, nou deza nou lo en serten standar nou. Ki lekspektasyon de nou, lekspektasyon deor lo ledikasyon i bokou, partou. Tou paran pe ekspekte, zanfan e staff osi pe ekspekte. E prezan nou, nou bezwen mazinen pour dir nou la konman en pozisyon. E nou annan en devwar pour nou fer, e en responsabilite pour nou fer. Dokter Barallon i osi dir ki atraver sa vizit, zot pou bezwen get dan kondisyon travay zot bann travayer, si zot anvi ki sa minister i bouz devan. E nou bezwen fer sir ki nou bann dimoun i annan sa sipor, i annan sa kondisyon, i annan sa lespas pour li pli kapab deservi ki ekspekte de li. E mon krwar in fer nou mazinen la, apre 40 an la, ki'n etabli sa sistenm ledikasyon la, konmsi i fer nou mazinen en pe ki nou rezondet, ki nou bi, akoz nou la. I fer nou pran konsyans pour dir deor la, tou dimoun pe get ledikasyon. Swivan viktwar Premye Minis Malezyen, Mahathir Mohamad, dan eleksyon, Prezidan Danny Faure in felisit li de lapar gouvernman ek pep Seselwa. Dan son mesaz, Prezidan Faure i dir ki laviktwar Premye Minis Mohamad i montre konfyans ki lepep i annan dan fason ki i diriz pei, me i a osi permet sa de pei travay ansanm e konsolid relasyon ekselan ki zot partaze. Sesel pe al devan Komisyon Ton Losean Endyen, IOTC, avek en propozisyon e i pou osi donn son sipor de lezot. Sa i annan pour fer avek konservasyon bann lespes ki ganny atrape an relasyon avek lapes ton. Sa sesyon pou fer le 21 ziska le 25 Me, Thailand, e pou annan senk delege sorti Sesel ki pou al asiste. Parmi 14 propozisyon ki bann manm Komisyon Ton Losean Endyen, IOTC, pou anmenn devan, Sesel pou met devan en pwen e osi donn son sipor de lezot. Konsey Minis in donn son laprouvasyon pour Sesel konman en pei manm IOTC anmenn serten propozisyon. Sesel pou met devan size laspe ekonomik ek sosyal e pou donn son sipor pour ki i annan alokasyon kota lo bann pwason e osi ogmant prezans bann obzervater lo bato lapes. Konseye spesyal pour lapes, Msye Roy Clarisse, i dir ki Sesel pou demande ki en resers i ganny fer lo lefe ekonomik ek sosyal ki lapes ton i annan lo bann pei manm. Souvandfwa letan bann rezolisyon i ganny adopte pour konservasyon ouswa management of tuna, i annan lefe ekonomik ki kapab retonm lo sa pei. So, i enportan ki bann pei i konnen ki bann lefe ekonomik sak mezir ki ganny adopte par IOTC i annan lo zot. Lo kote alokasyon kota pour tou kalite ton ki ganny lapes dan Losean Endyen, Msye Clarisse in dir ki sa i neseser pour ki Sesel i benefisye. Tou bann ton ki'n ganny atrape dan delo en pei, swa par bato ki anrezistre dan sa pei, ouswa bann bato etranzer, i ganny atribye a sa pei. Tandis ki i annan bann lezot largiman ki pe dir pour dir bann ton ki'n ganny atrape dan delo en pei, i merit ganny atribye 90% par sa bato ki'n atribye li, e selman 10% pour sa pei kotyer. E nou Sesel, nou'n pran pozisyon ki nou pa oule sa atribisyon kot nou ganny zis 10% sa ki'n lapes dan nou delo. Nou, nou pe met sa, siport sa propozisyon ki pe atribye tou resours ki'n ganny lapes dan delo Sesel a Sesel. Msye Clarisse i osi azoute ki Sesel pe demann en logmantasyon lakantite obzervater ki ganny mete lo bann bato ton. Pour le moman, i apepre 20%. I annan propozal ki pe demande pour ogmant li pour 30%. E nou, nou pe demann adisyonnel pour kouver lezot bato ki pa pe ganny kouver, parey bann bato ki deplway sa bann rado. Zot pa pe ganny kouver anba sa progranm Observer. So nou pe demande ki zot osi zot ganny kouver. E nou osi pe demande ki IOTC i rekonnet electronic observer, kot ou annan bann camera on board, parski i annan bann bato ki swa napa lespas pour met observer adisyonnel, ouswa zot mare ki mannyer zot operate i en pe long, i difisil. So at least nou kapab swiv sa bann bato, kontrol zot par bann camera ki on board, ki nou war ki loperasyon ki pe pase lo la. Problenm drog ek vol i parmi plizyer kontrent ki serten bann otelye in diskit avek Minis responsab pour tourizm, Didier Doglé. Zot in dir sa letan Minis in al fer son premye vizit ozordi kot bann pti letablisman touristik dan rezyon Sid Mahé. Sa ti en vizit familyarizasyon. Pye dan Lo, en pti letablisman baze Anse Royale, i premye ki Minis responsab pour tourizm, Didier Doglé, in vizite bomaten. La, propriyeter sa landrwa, Madanm Marie-Noëlle Debay, in dir ki i annan serten travayer ki mank langazman e responsabilite dan sa lendistri. In osi dir ki i annan bann dimoun ki depan lo drog, ki fer letour dan zanmerant, e sa i donn en move zimaz Sesel. Sa letablisman e laplipar bann landrwa ki Minis in vizite ozordi i self-catering, ki vedir sa kliyan i pey zis pour lasanm e i rod son prop manze. Apre sa, Minis ti al kot Le Nautique Luxury Beachfront Apartments, osi baze Anse Royale. When did you start? We started in December. In December. And we've been fully booked since. Wow. Yes. And what's the outlook for the rest of the year? We're over 80% occupancy for the whole year. Tou bann letablisman i annan mwens ki 10 lasanm. E sa i klasifye zot konman bann pti letablisman touristik. Enn bann propriyeter sa letablisman, Madanm Analyse St Ange, i dir ki bann aktivite antisosyal kot Beach Park, mank lalimyer lo semen, i parmi bann keksoz ki devret ganny amelyore. There are, you know, social issues that Seychelles is facing, which Anse Royale unfortunately has, you know, with drug use and things like that. But fortunately, it's not too bad. And hopefully with the rejuvenation of the area, tidying up, that will limit those sorts of things as well. Minis Doglé ti apre al Coco Blanche, en lot pti lotel self-catering Anse Royale. Laba, Madanm Lucy Deltel, zeran sa landrwa, in dir ki kot son letablisman, enn bann konstrent ki i fer fas avek se vol. Break-ins, en bandi ki pas partou, parski nou, nou sommes pas fermés konpletman. Me selman, mwan, personnelman, mon onnet avek mon bann kliyan e mon dir zot ki zot devwar to be vigilant. Surfers Self-Catering Chalet, Anse Panel, ti osi parmi bann landrwa ki Minis Doglé in pase ozordi. When we have a big family, we just open up this door. If they want two rooms, and everything is just replicated here. So you've got two units. Propriyeter sa landrwa, Msye Richard Young, li i dir ki tapaz lo semen i enn bann konstrent ki zot gannyen. Nou ganny bann loto ki pase lo semen, bann gro gro lanmizik ladan, bann gro gro tapaz egzos, fer tapaz. Nou ganny bann dimoun vin obor lanmer, zot vin ek zot speaker, zot vin ek zot amplifier, zot fer gro tapaz. Ou telefonn lapolis, lapolis i vini, tapaz i desann, konman lapolis i ale, tapaz i monte ankor. Lo son kote li, Minis responsab pour tourizm, Didier Doglé, i dir ki malgre bann konstrent, bann propriyeter bann pti letablisman in ase pozitiv e zot performans i montre ki sa lendistri pe fer byen. Sepandan, in dir ki fodre kontinyen mentenir sa kalite standar. Ou bezwen fer sir pour dir ou pa perdi sa nivo ki ou ete e ki touris ki vini i pa ganny sa move lenpresyon, sa move leksperyans ki demen i pa retourn ankor. Alor nou bezwen fer sir pour dir ler zot kit isi, zot panse pour retournen, ouswa pour dir ek zot bann zanmi, pour dir, be, Sesel is the place to go. Akoz nou an konpetisyon avek en kantite bann lezot zil, en kantite lezot pei. Alor pour mwan, i en bon leksperyans. Mon tre kontan pour dir laplipar bann dimoun ki nou'n vizite, bann owner sa bann pti letablisman, zot in tre pozitiv, zot in tre fran dan bann diskisyon. E la aprezan nou bezwen vwar konman minister, ansanm ek STB osi, kwa ki nou kapab fer pour mentenir sa nivo, ouswa al odela de sa e fer li pli byen. Pou annan ankor lezot vizit ki nouvo minis responsab pour tourizm, Didier Doglé, pou fer pour li familyariz li plis avek sa minister. Lotorite Planning in fer en vizit Roche Caiman pour konn bann zabitan dan sa distrik ki anvi agrandi zot lakaz. Lotorite Planning i deza annan en gid ki montre konbyen sa bann lagrandisman i kapab koute. Odile Joubert, i annan li plis ki 10 an i pe reste isi Eden Village, Roche Caiman. I annan li set zanfan e son bann zanfan pe grandi ki fer i annan problenm lespas. Odile i reste dan en model lakaz apele East Coast. Dan sa gid ki Lotorite Planning in devlope pour agrandi bann lakaz, i annan opsyon pour azout ankor de lasanm, en lasanmben ek en lakwizin. Wi, ankor de lasanm, vre mon ti krwar trwa, be zot in dir mwan de, mon pa ti'n tro konpran sa plan letan mon ti'n lir. Dir mwan de lasanm, e mon byen kontan, mon bann zanfan osi pe espere, akoz depi lontan zot in grandi, mon premye in ganny 20 an already la. Be i demann en lespas, konpran, lasanm kot mon ete, sa enn ki mon ete ladan la is de two bedroom flat, i ptipti. Pour mwan i vin en lavantaz pour mwan, pour mon fanmir. Lotorite Planning in osi mete dan sa gid konbyen sa bann lagrandisman ki sa bann zabitan i anvi fer i kapab koute, pour anpes zot ganny anbete par bann kontrakter ki zot rode. Dan sa gid, bann zabitan ti annan opsyon pour agrandi devan ek deryer, la aprezan zot kapab fer li akote osi si zot annan lespas. La ozordi nou enn ki fer anfas avek lagon, kot nou vwar kot i annan en kantite lespas deryer. E sa madanm ki'n koze pli boner in dir avek nou pour dir toultan i ti anvi agrandi pour cater pour son fanmir, i annan set zanfan. Me nou bann guidelines avan pa'n permet sa. E apre bokou demann, apre kantite rezistans ki zot in gannyen, ki nou'n fer pour prezerv estate, nou'n santi pour dir in ariv en letan pour nou kapab revwar sa. Nou kapab dansifye li ankor en pti pe, akoz i annan bann koneksyon prensipal tel ki elektrisite, delo avek sewer line. E alor nou kapab reorganiz sa estate avek en design ki estetikman i paret byen, e an menm tan i kree en liniformite partou. I osi annan en group lakaz pre kot lekol primer Plaisance ki Lotorite Planning pa ti ankor konn zot model. Manm elekte pour distrik Roche Caiman dan Lasanble Nasyonal, Audrey Vidot, i dir ki Lotorite Planning pe travay lo en gid pour sa bann lakaz osi. Roche Caiman, apard ki sa trwa lakaz ki'n fini design son bann plan, i annan de lezot batch lakaz ki zot preski bann premye unit ki'n ganny konstri Roche Caiman. E sa nou annan obor lekol Plaisance primer, avek Roche Caiman Eden Village ki vir avek lanmar. Sa bann unit zot, mon konpran Lotorite Plan in fini konmans annan en travay design lo la, me par kont zot pa ankor fini finaliz li dan en liv parey sa bann trwa lezot. An tou, i annan anviron en 500 lakaz Roche Caiman kot i annan posibilite fer lagrandisman. Dan zefor pour anpes parazit Varroa mite antre Sesel, Lazans Biosekirite ansanm avek bann dimoun ki sonny mous dimyel pe travay lo diferan mezir prevansyon. Sa i akoz sa parazit i afekte e touy mous dimyel. Sesel e Komor i sel de pei dan larezyon ki pankor ganny afekte. I boner sa lannen ki Arthur Toultilatier ti aprann ki i annan sa parazit Varroa mite ki pe afekte e menm touy mous dimyel dan plizyer pei atraver lemonn. Selman sa parazit letan i vini, li, i antre dan trou la, kot i annan piti, bann piti ki'n met dizef. Konman i ganny sa dizef la, li i vin antre dan sa dizef. Prezan letan sa i eklo, li lo la li, i fini afekte son abdomenn, i fini afekte son lezel. Prezan zour li i eklo, i pa kapab sorti pour li al okenn par. Sa parazit ki viv an deor lo lekor mous dimyel, i grandi ziska anviron 2 milimet longer e i pran apepre 10 zour pour li vin matir. Varroa mite i sis lagres lo mous dimyel e osi ede pour propaz maladi ki ganny transmet par sa mous. Vi ki Sesel e Komor i sel de pei dan larezyon ki pa ankor ganny afekte avek sa parazit, Lazans Biosekirite ansanm avek en group dimoun ki sonny mous dimyel in zwenn pour diskit fason pour sansibiliz bann ki sonny mous dimyel ek piblik an zeneral lo lenpak sa parazit. Zot in tonm dakor ki i annan en nesesite pour anmenn dimoun ki expert lo sa parazit La Réunion isi Sesel. E ler zot vini pour fer workshop SMN, parey diferan progranm, ki mannyer pour idantifye li, ki mannyer pour kontrol li, pour annan bann vizit tou. Setadir ki ler en Seselwa oubyen menm en beekeeper i travel, i pou konnen ki ou pa sipoze pe pran second beekeeping equipment, anmenn Sesel, akoz i kapab ganny enfeste ek varroa. Ki ou pa pe pran bann larenn ki pa'n teste dan en lot pei pour vin avek Sesel, akoz ou konnen i kapab enfeste ek varroa. Ou pa pe pran bann raw honeys pour anmenn Sesel avek tou zot bann materyo ladan, akoz i kapab annan varroa ladan. Mous dimyel i enn parmi bann zensek pli enportan pour sekirite manze alimanter atraver lemonn antye. Polinasyon i depan en kantite lo sa mous. Vi ki bann zil Sesel i pti, i pou fasil pour sa parazit propaze, vi ki mous dimyel i anvol en distans 3 a 7 kilomet. Dernyen fwa ki Sesel ti fer resers pour gete si napa sa parazit isi, ti an 2016. Menm si 2 an in pase, Msye Nancy i dir ki zot napa rezon pour krwar ki varroa mite in antre Sesel. Zot mous ti pou konmans mor, zot ti pou vwar, prodiksyon dimyel ti pou desann, zot ti pou, akoz ou, tou lazournen ou dan, ou ek ou beehive, zot ti pou annan en rediksyon de popilasyon, nou ti pou ganny enformen vitman. Me ler nou'n fer nou meeting la, nou pa'n ganny sa bann lenformasyon. I mean, savedir nou napa varroa. Atraver sa formasyon ki Lazans Biosekirite ansanm avek bann dimoun ki travay avek mous dimyel pou gannyen, sa pou ede redwir risk ki sa parazit i antre Sesel. E si i arive ki i antre, bann dimoun konsernen i ava konnen ki pou fer. Bilten i terminen, mersi pour latansyon e bonswar.